Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath out. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath out. 'Cause I can't move on till I let go.
僕はどうすればいいの？あ、いいですか？いや、ありがとうございます。今原付の方が取り締まりの対象でした。私の真後ろの方ね。で、私は緊急車両が来たと思って、気をつけてね、歩行者側に寄せたんですけど、真後ろの原付の方がね、取り締まり対象でした。で、おそらくあそこだと一時停止だと思います。原付の方の一時停止違反、あるいは歩行者妨害したかもしれない。危なかったので警察の方が取り締まった、捕まえたという形です。で、私にわざわざね、行ってくださいという感じで言ってくれましたんで、よかったですね。はい、皆さんは原付ね、安全に乗ってくださいね。コメントからもね、原付の方多いと推測しますんでね、原付は安全に行かないと転倒もしてね、本当に大怪我を負ったりしますんで気をつけてほしいです。そんな警察パトカーの取り締まりが真後ろであった動画です。皆さんとねシェアして安全にね行ってほしいと思います。気をつけて。